Cette fois, c'est décidé. Je te quitte. Ça fait déjà 15 ans que je te supporte, et j'estime avoir plus à m'en plaindre qu'à m'en féliciter. Je sais pourtant si, quand on m'avait présenté à toi, on m'avait promis monts et merveilles, on m'avait juré que j'allais bien m'amuser avec toi, que tu allais me présenter des gens intéressants, on m'avait même dit que tu allais m'aider à devenir un auteur reconnu. Tu parles. En fait d'amusement, tu me fais perdre un temps précieux à des conneries infantiles. En fait d'amis, tu n'as eu à me présenter que des imbéciles incultes qui n'arrêtaient pas une occasion de m'insulter, voire de me faire un moral et qui m'ont finalement abandonné au premier virage. Et pour ce qui est de m'aider à me faire connaître, laisse-moi rire. Sous un prétexte de visibilité, tu voulais t'approprier tout ce que je réalisais. J'étais obligé de ruser pour rester propriétaire de mon œuvre. Et quand je comptais sur toi pour inviter du monde aux événements que j'organisais, c'était à peine si tu attirais une personne dans le meilleur des cas. Jusqu'à présent, j'avais tout enduré avec patience, espérant naïvement que ça allait peut-être s'arranger. Après tout, les pénibles avec qui j'étais en lien par ta faute, je pouvais facilement les éviter. Malheureusement, il n'y a pas que ça. J'ai d'abord découvert que tout ce que tu savais de moi, tu le colportais à des margoulins pour qu'ils puissent m'envoyer des publicités dont je n'avais que faire. Tu t'étonnais après ça que je ne te parle plus qu'avec méfiance. Ensuite, tu t'es mis à changer sans arrêt les habitudes que nous avions mises en place, faisant fi de mon besoin vital de stabilité. Je ne savais pas sur quel pied danser. J'avais à peine le temps de m'accoutumer à un rituel qu'il fallait déjà en changer. Mais j'ai encore su passer outre tes caprices, au grand étonnement de mes parents qui ne me pensaient pas capable d'une telle tolérance. Mais là, tu es allé beaucoup trop loin. Voilà que tu ne me laisses même plus dire ce que je veux. Tu laisses parler sans problème de gros fachos, tu trouves parfaitement normal d'entendre les pires délires complotistes, mais moi, tu n'arrêtes pas de me dire de me taire, alors même que je ne préfère jamais rien d'obscène. Alors ça, tant pis pour le cliché, c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Ne va cependant pas t'imaginer que cette décision était facile à prendre. Je l'ai longuement mûrie. Je me suis d'ailleurs borné, dans un premier temps, à te voir moins souvent, ne désespérant pas complètement de reprendre du plaisir à te fréquenter. Et quelques-uns de mes amis m'exhortaient ouvertement à ne pas mettre fin à notre relation, à cause de ce qui n'était peut-être qu'une mauvaise passe. Mais voilà, j'ai réalisé que je vivais beaucoup mieux à chaque fois que j'étais loin de toi. Tu ne me manquais pas du tout. C'était au contraire la perspective de te revoir qui me faisait déprimer. Et ne crois pas non plus que je te quitte pour quelqu'un d'autre. Je sais déjà pertinemment que les autres de ton genre ne valent pas mieux que toi. Tous issus de la même race d'espions, de colporteurs de petits secrets, de chambres d'écho de la connerie humaine. Ne me retiens donc pas. Plus jamais on ne me verra perdre mon temps avec toi ou avec un autre parasite exerçant ton métier débilitant. Ton seul mérite aurait été de me faire comprendre le sens véritable de l'expression relation toxique. Adieu Facebook.